Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Siza nelizwi lenkuthazo, siza nelizwi elizokuphakamisa. Wena mntu umoya wakho phantsi, wena mntu ophelelwe lithemba, ophelelwe lukholo, siza kuphakamisa namhlanje. Sawufumana ilizwi lethu kwincwadi kaMatiyu 15. Saqala kwivesi ya21. Sive ukuba umkananekazi waphatheka kanjani na esekuYesu ngethemba. Uzawuqina namhlanje, is a powerful lesson ozayifumana lapha kwesi scripture. Verse 21. Ephumile khona apho uYesu wasinga kwimida yaseTire neSidoni, imida engeyiyo eyamayuda. Verse 22. Kwathi thu umkananekazi evela kuloo mida ekhala esithi, ndenzele inceba Nkosi, nyana kaDavide, intombi yam iphethwe lidimoni kakubi. Umkananekazi wakhala esengxakini, egulelwa ngumntanakhe. Nokuba wayengenguye umYuda, kodwa into ethetha into yoba wayemazi uYesu, ngoba nangu selembiza ngeeroots zakhe sethi nyana kaDavide. Wenzani? Wathatha ingxaki yakhe waya nayo kuYesu Kristu. Nawe ungazivaleli abantwana bakho besidla ii-drugs, abantwana bakho besidla inyawubi, dimoni lee-drugs, idimoni lenyawubi. Masingathuli emadimoni otywala evuthuza abantwana bethu, uthule. Ohlekayo angahleka, kodwa ungathuli umntanakho xa esengxakini, uthule, ukuze ukhale ezinyaweni zikaYesu Kristu. Nathi siyagula, sineengxaki, masingathulini. We must swallow our pride, size ezinyaweni zikaYesu Kristu kwi-last days. Verse 23. Akamphendula ke nelizwi eli, wathula uYesu Kristu. uYesu Kristu wayefuna umva kakuhle ukholo lwakhe. uYesu Kristu uyakuthanda umuntu onokholo. Beza abafundi bakhe, yabona uYesu uyawathula. Beza abafundi bakhe bamcela besithi, mndulule ngokuba usilandele ekhaya. Inoba umkananekazi wabantu, the Canaanite woman, yathi mayibona uba uYesu akamphenduli, wabona abafundi bakhe besiza, wathi uthemba mqala uzowuginya, bazamcela uYesu ukuthi makandimamele xa ndikhala kangaka. Kanti abafundi bakaYesu bazothi mgxothi, makahambe lo ukhala kangaka. Yabona into yoba wayesengxakini, ephoxa abantu abathembile. Yomelela ke nawe. Verse 24. Waphendula ke yena wathi, ndithunywe kwizimvu ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli zodwa. Yava into enza into yoba uYesu angaphenduli phaya, ufuna ubona ukholo lwakhe umkananekazi. Wathi, mna ndithunywanga kuni, ndithunywe kwizimvu ezilahlekileyo zakwaIsrayeli, kumaYuda. Wasinceda ke kodwa apha uThixo uyise, wasithumelela uYesu Kristu. Wasithumelela uYesu Kristu thina uba azosifela. Sincedwe nguYesu Kristu thina. Asenzi ukuthi xa sikhala uYesu Kristu athule athi njena, hayi mna ndithunywanga kuni. SinoYesu Kristu owathunyelwa bazofela, wachitha igazi lakhe. Yiva Ephesians 2 uyayigcwalisa loo nto kum nawe. Usiqale kwiverse 11. Uthi, ngoko ndithi khumbulani ukuba nina enibe nifudule nezintlanga ngokwenyama, kusithiwa ningabangalukileyo, kusithiwa ningabangalukileyo, uncircumcised, ngokwe-spiritual. Ngabo kuthiwa ngolwaluko olwenziwe ngezandla enyameni. Asive uverse 12.
okokuba ngelo xesha nibe ningenaKristu nina, ningazane nawo umzi wakwaIsrayeli, ningabasemzini kuyo iminqophiso yalo idinga, ningenathemba, ningenathixo ehlabathini. Verse 13, ke ngoku nguKristu Yesu nina ebenithe nifudula nikude, nithe nabakufuphi ngalo igazi likaYesu Kristu. Oh, glory to Jesus, glory to the King of Kings. Xa sikhala thina akasozathi andithunywanga kuni, thenjiwe, uyaphendula. Yiyo loo nto ndikomeleza, ndikuqinisa into yoba wena xa unengxaki uyokhala ezinyaweni zakhe, ungaze uyeke. Ufunda lo mzekelo, khangayeke umkananekazi ukuthemba, ezithobile ke lo, khangabe dlongondlongo, uzithobe. Ifuneka uhumility ne-faith ne-persistent, uzingise, ube nonyamezelo, enduring faith kwi-end times xa unengxaki. Verse 25, weza ke uyeKhananite waqubula, wazithoba kuye, esithi Nkosi nsise. Xesha elikhoyo lifuna uthobe, bengathi awuva wena, uyeva ngendlebe ukuthi bathini, wena uthini? Uzithobe ngoba unengxaki, uzakuva uYesu. Ngoba xa ethulile akutsho uba angeva. I-1 John 5 verse 14 ithi, xa sicela kuYesu according to his will, uyasiva. Ithi if we ask anything according to God's will, he hears us. Uyasiva xa sicela ngelizwi. His will is the word of God. Wathi Nkosi ncede. Verse 26, waphendula ke wathi, asinto intle ukusithabatha isonka sabantwana siphoswe ezinjaneni. Uyavuthi naleyo ngoku iyamkhupha still, iyamkhupha umkananekazi. Uba bendim nawe ngesesilahlile ke ngoku babe singula mkananekazi, uzothi uyasithuka ke ngoku, uzothi uyasithuka. Ithi sihambe kulo Yesu sithukayo, kanti uthetha inyani ngoba wayeyazi into eyithetha. It's not an insult xa usomamkela uYesu Kristu. It's not an insult. Uthetha inyani yokuthi njena akathunywanga kuthi, wayengathunywanga kubo, I mean to say. Verse 27, wathi ke yena, ewe Nkosi, kuba nenjana sidla imvuthuluka ezo ezitafileni yabaninizwe. Wathi ndiyakuva Nkosi, ndivumelana nawe. Wathi kodwa nezinja zidla imbuqo phantsi kwetafile. Haleluya. Wathi zidla noko ii-crumbs eziwileyo, zize zazichola. Wayesefuna noba zii-crumbs, wayesefuna imbuqo, wayengasafuni nesonka, wayengafuni nto, wayefuna nje uYesu athethe ilizwi, umntanakhe azophila. Haleluya. Verse 28, waza ke waphendula uYesu, ngoba he's a God of compassion, he's very compassionate. Waza wawuphendula uYesu wathi kuye, mfazi, lukhulu ukholo lwakho, makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho. Yaphilisa intombi yakhe kwangelo lixa. Lelizwi elize kumna welizoqinisa ukholo lwethu. Qela ukholo lwakho apha, ngoba lo uye wabufumana ubuhlungu, waphoxeka, kodwa akazange ayeke, nyamezela. Instead kufuneka ubucela uYesu, ube ne-prayer point ethi, Yesu ncede, qinisa ukholo lwam. Ndiyongezelela ukholo Yesu mawujongene nezinto. Yesu ncede ngabantwana bam,
Ndincede Yesu, uzibize zinjengoba zinjalo iingxaki zabantwana bakho kuYesu. Uyakuva ezakho iingxaki, uzibeke zinjalo kuYesu Kristu. Uyakuva. Akusekho umGrike, itsho iGalatians, iGalatians zitsho zithi akukho umYuda, akukho umGrike. iGalatians 3 verse 28, akusekho umYuda namGrike, akusekho khoboka nakhululekileyo, akusekho ndoda nankazana, kuba nina nonke nimntu mnye nikuYesu Kristu. SikuYesu Kristu ngoku. Ungabi ndisithi hayi uYesu akazundimamela. Akusekho umYuda ngoba uYesu Kristu uye wafika, wathunyelwa zosifela. Khululeka namhlanje, ungavumi. Ukholo lwakho namhlanje maqine. Ungasuki ekukholweni lakho. Ungahambi usozixelela into ukuthi ndonele ndithishu ndiyahamba unyaka ozayo. Ungamvumeli uSathane athathe ukholo lwakho, athathe ii-blessings zakho. Xa ukholwa usikelelekile. UYesu utshilo uYesu Kristu eBhayibhileni. Ninzi futhi iivesi azitshoyo into yokuba njena xa ukholwa usikelelekile. Just ukholwa kuhamba kunentsikelelo. God bless you. Yomelela. Hambela phezulu. Xa uthembe uYesu Kristu uzawuhambela phezulu. Ngoba uthembekile, abathembele kuye abadaniswa. Nkosi kakhulu. We love you. Jesus loves you.